Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng ma vlev́m we September 22 nì, 2020 nì taq shvrabìn koqkv́m pè Francis í shø̀n ò mungkà tut svng tiqkvt rá tashìrvm wàí. Shvrabìn pèí kadø shø̀n ò ma wa nø vrv́m vráshì we tvrà yv́ng nøt shvyv́ngshì we nvng kv́mshì we lòng vl ràe wa nø shø̀n ò. Pàwalv́m wani mungsøl wa we lòng nø nøt vlǿm rà we tvrà mvvl kèní nø mvlúnshì wa nø shvrabìn pèí nònggùn zìò mungkà tut svng nøngmaq tá lúnshìe. Angí shø̀n ò lòng svng nøngmaq tiqkvt rá dvdvm we rvtø̀ taq mungsøl wa we lòng nø tiqniq tiq rvtø̀ yv́ng cv́n cv́n wa lúnshì we lòng mví we svng nøngmaq shá lúnshìe. Vdè mènmúng dvn vdùng yv́ng mvjv̀n gvcvt we tvrà, mvdvrá we tvrà rvtnø shvngøtcé jv́n nǿng høq mungsøl lúnshìlv́m dvzaqshì we vgō wáshì we vsvng rì gvzà vl we svng bv̀nlì gvzà wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yadø mungsøl lúnshìlv́m dvzaqshì we tvrà yv́ng tiqwan nø gønshaq dvbǿmshì we rì gø v̄le. Tiqwan mv̀ng nø shvt vhǿ mò tvrà gø v̄le. Tiqwan mv̀ng nø dvshá mvré vhǿ mò vsvng rì gø vl we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yadø angpv́npv̀n mungsøl lúnshìlv́m dvzaqshì we ínìgø døngman we mungsøl lòng shvni mvlúnshì we lòng svng gø nøngmaq dvdvm lúnshìe, shá lúnshìe. Vsvng tiq gǿ nvng tiq gǿ vdùng, vsvng dvcì tiqmé nvng tiqmé vdùng yv́ng mungsøl lúnshìlv́m dvzaqshì we rvtø̀ nøt shvyv́ngshì we lòng nvng kvm vrv́m rà we tvrà nø mvvl mvdaq we tvrà íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Kvm vrv́m rà we tvrà nøt shvyv́ngshì we tvrà mvvl we kèní nø nøt vlǿm rà we tvrà gø mvvl. Nøt vlǿm rà we tvrà mvvl we kèní nø mungsøl gø mvlúnshì we nvng vbúnge. Mungsøl nø shvmv́ng mvdaq we dvrá í dø tiqdvchá mungsøl lúnshìlv́m dvpvt dvzaqshì we rvtø̀ yv́ng nøt shvyv́ngshì we nvng kvm vrv́m rà we tvrà svng gø shvmv́ng mvdaq we lòng íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø shvrabìn pèí shø̀n ò we vrv́m vráshì we tvrà yv́ng nøt shvyv́ngshì we nvng kv́mshì we lòng vl ràe. Pàwalv́m wani mungsøl wa we lòng nø nøt vlǿm rà we tvrà mvvl kèní nø mvlúnshì wa nø shvrabìn pèí shø̀n ò lòng svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.